Кочкурбуень Вирь Тавлань эрицятне ёвтыть сюкпря культура раськень теварсевксэнтень, конась казсь велентень культурань од эрямо. Витнемань-одкстомтомань важодематнеде мейле тесэ панжовсть культурань кавто объектт. Сындест невтемасонок. Неень шкане культурань кудось велень администрациянь ды ловнома кудонть марто яви 1982 иестэ стявтозь кудонть нупальтнень. Минь неинек витнемань-петнемань важодематнень васенце эскелькстнэнь. Ледстясынек, кудось истя таштомсь ды лавшомгадсь, одкстомтома учось весемесь. Масторкстнэстэ саезь латонть пес. Культура раськень теварсевксэнть лувсо арсесть полавтомс киякстнэнь ды стенатнень, рамамс гайтень сёрмадыця ды светэнь од оборудования, путомс сцена, пештемс нупаленть стуворсо-эземсэ. Те капитальный ремонтонть лангс максовсть 4,7 миллиона рублей. Еще макссть Министерство культурань вельде, республиканский проектэнь вельде культурань, макссть оборудование лангс 700 тысяч рублей. Минь карматам вот ней уже сы месяцень оборудование уже усксызь. Неень шкава ули уже материал крышанть лангс ускизь, кармить крышень вельтямо, кавто недлят ютазь. И секе роботатне, конатне по контракту весе кармить теевезь кизэс. Кода арсевськак, важодематне топавтозь. Одкстомтозь культурань кудонтень питне путы Дмитрий Поздняков, Мордовиянь правительствань прявтось. Тесэ одкстомтозь совамось. Весемесь лиякстомсь ушо ды потмо ёндояк. Полавтозельть латось, киякстнэ, вальматне. Ней чевте чопода якстере озамотнесэ мельспаро аштемс ды кунсоломс тиринь кельсэ морот. Маласо шкасто тесэ гайгезеви фольклоронь од морокуро. Самодеятельность какая-то есть, какие-то направления? Здесь у нас соберется новый коллектив. Он уже существовал некоторое время, но им негде было собираться. А сейчас вот и Петр Владимирович Рябов, заведующий музеем Этнокуда, и еще инициативная группа, будем говорить, соберутся, будет эрзянский ансамбль совместный, это мужчины и женщины, около 5 человек. Они уже выступали на некоторых мероприятиях. Это местные? Это местные жители, только местные жители. Они вот здесь будут теперь репетировать и собираться. И потом в дальнейшем будем приглашать их и в район. Ну здорово. Это фольклорные, Это фольклорные, да, национальные, эрзянские. эрзянские. Это многоголосие. Теке марто покш одкстомтомат ютавтозельть Йовлань Олонь лемсэ этнокудо музейсэ. Зярдо-бути те кудосонть Владимир Ромашкин фольклоронь пурныцясь, цёрань ламо вайгелень морамонь ушодыцясь, содыесь панжадо ойме марто ды эрзянь койтнень коряс вастсь инжеть. Ютасть ламо иеть, ялатеке инжетне те шкас покш мельсэ тей сыть. Бажицятнень содавтыть тесэ тавлань керсицятнень тевветямонть марто, сынст туртов ёвтнить ды невтить, кода икеле эрясть эрзятне. Мезе оршнесть лангозост, мезе лангсо важодсть. Тедеде таштамковонь котоце чистэ этнокудо музеентень топодить 77 иеть. Полавтоматне ушодовсть тунда. Те шканть перть этнокудонть кулязо, паро кулязо сравтовсь весе минек Россиянь келес и томбальгеяк сравтовсь ламо ломать бажить самс тей, неемс, марямс, содамс, варчамс минек эрзянь сюпавдояк сюпав культуранть. Ну, кемзисемге иень перть сон минек аламодо, ауля аламодо даже меремс пек таштомгадсь. Эряви меремс ведь кудынесь сёвонень, а сёвонь кудынесь сон лавшине, и сонзэ эряви штукатурканть полавтомс, мазылгавтомс лангсто, и керсемань тевтнесэ, и кудыкелькст витнемат. Пек ламо. Полавтызь масторкстнэнь ды потолоконть, одкстомтызь стенатнень, лембелгавтызь ды артызь кудонть. Макссть МТБ-нть коряс ярмак полтора миллиона рублей этнокудонь витненик, текущий ремонт теиник, и стенатнень, и полтнень, и потолоконь, электрикань полавтыник. Истя жо ёвтан, что культурантень пек ламо, велень культурантень пек ламо внимания и правительствань пельде, и министерствань пельде. Сабаевас минь теиник 21 иестэ капитальный ремонт, истя жо национальный проект вельде культура. Тозонь панжиник модельная библиотека, тонагодная уже. Семилейсы пек паро уле клуб, косо и социальные центры, и весе пурнавить тосо творческий потенциал, и весе нефтить. Минек те годнэ юты капитальный ремонт музыкальной школань, конась Кочкурвасо. Те годнэ уже сентябрясто сон панжсы кенкшензэ, и тосо эйкакштне кармить уже заниматься стена марто. В данный момент у нас 105 учащихся обучаются на фортепианном отделении, гитара, вокал. Школа у нас образовалась в 1961 году, а в 1981 году уже школа искусств. Данное здание начало строиться, и в 1982 году в эксплуатацию вошло. И теперь уже у нас на первом этаже будет изобразительное искусство преподаваться, поэтому школа искусств. Собственно, у нас открылись новые кабинеты, там детишки будут прикладным творчеством заниматься, рисовать. Юрий Ваньков тешксты. Государстванть пельде лезксэнь максомась ламоксть виевгавты раськень культурань ванстоманть ды кастоманть. Минек районсо ламо уже теезь, а культурань перька те уж пек ламо, монь коряс. Секс, что минек районный центрасо ули покш, мазый центр культуры. Конась весень тов вети, весень тосо васты и пек мазый зданиясь. Культурантень пек ламо путозь, те ярмак ламо выделяется. Ну и, наверное, и потенциалось минек ули, те нейсэ ломантне минек пек талантливойть, и тонагоднэ минь республиканский фестиваль «Шумбрат Мордовия» саинек омбоце тарка. Пек мельспаро весе участниктнень художественной самодеятельности. И мон думан, что эрзянь национальной культурась карми молеме ансяк икелев. Культура раськень кемгавтово теварсевкстнэнь эйстэ вейкесь. Топавтови Россиянь Федерациянь президентэнть кармавтомга. Проектэнть прявт путовксось масторонок ломантнень эрямосо паро ёнов полавтоматне. Екатерина Евстигнеева, Александр Данильчев, Максим Спиридонов, Андрей Шмаков. Кулят. Вирь Тавласо важодематнеде башка Мордовиясо те иенть прядовомас одкстомтовить Отяжбуень Ламбаськень клубось, Темниковань Ташто ош велень ды Торбеевань буень культурань кудотне. Теке марто те кизэстэнть культура раськень теварсевксэнть вельде неть читнестэ панжовсь модельной библиотека Зубова-Полянань Покровский Селищи велесэ. Маласо шкасто инжеть учить Рузаевкань буень Приреченской велень ды Атюрьевань ловнома кудотнесэ. Кеняртано пачтямс 24 иестэ теварсевксэнть коряс покш одкстомтома учи Войнань ды трудонь подвигень мемориальной музеенть, Сыре Шайгань Конопатин велень клубонть, Ельникень Стародевичье велень культурань кудонть, Кочкуровань Татаронь Умыс велень клубонть. Педе-пес витнеме кармить Пензяткань велень клубонть, Ицялонь буень Смольноень ды Покш Игнатовань Чукалонь культурань кудотнень, ды Чаунзасо Медаевань культурань ды юткошкань ютавтомань куншкакуронть.